Is mise Feargal. Is mise an múinteoir múinte in amanna. Alistair ag caint. Is ministir mé. Tá suim agam sa Ghaeilge le fada. Is mise Jenny. Is iriseoir mé. Tá mé ag foghlaim Gaeilge. Cad é an chraic? Is mise Sorcha. Is banaltra mé agus is máthair óg mé. Cad é mar atá tú? Is mise Éamonn. Tá mé mall, arís. Más mall is mithid. Cad é an craic leatsa, a Jenny? Bhí mé ag obair go mall agus ansin tháinig mé díreach go dtí an rang. Nach iriseoir thú? Cá bhfuil tú ag obair? Is iriseoir mé. Cuir Gaeilge ar freelance. Neamhspleách? Is iriseoir neamhspleách mé agus beidh mé beidh mé ag scríobh as Gaeilge gan mhoill. Níl tú uaigneach anocht, a Jenny? Níl, mar bhí Éamonn ag caint liom. Cad é a dúirt mé? Bhí Éamonn ag caint liom. Lom means naked, so bhí, he was talking to you with no clothes on. Bhí Éamonn ag caint liom. Cad tuige a bhfuil tú luath, a Éamoinn? Cad chuige a bhfuil tú luath? Bhí Jenny ag caint liom. Is iriseoir neamhspleách í. How do you spell that? Neamhspleách. Neamh. Tabhair domh do ghuthán le do thoil. Guthán? My phone? Tabhair domh do ghuthán le do thoil. Neamhspleách. It's a great idea. Neamhspleách. Pronunciation first, the spelling will come in its own good time. Neamhspleách. Dúirt tú amhrán sa rang anocht. Dúirt mé go gceolfaimis amhrán. Amhrán grá? A love song? Amhrán grá? A nice wee simple song, a fine summer's day, at the fair, her beauty catches his eye and that of many others, but will she go with him or stay put? Ceart go leor? Bhí mé lá breá samhraidh. Bhí mé lá breá samhraidh. Mo sheasamh ar an mhargadh. Mo sheasamh ar an mhargadh. 'S'iomaí fear a dúirt liom. 'S'iomaí fear a dúirt liom. Monuar gan tú sa bhaile agam. Monuar gan tú sa bhaile agam. A stór, a stór, a ghrá. A stór, a stór, a ghrá. A stór, a stór, a dtiocfaidh tú. A stór, a stór, a dtiocfaidh tú. A stór, a stór, a ghrá. A stór, a stór, a ghrá. A dtiocfaidh tú nó bhfanfaidh tú. A dtiocfaidh tú nó bhfanfaidh tú. Ah, maith sibh féin. Sin é, tá an rang thart. Oíche mhaith. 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 Bhuel, a Jenny, an dtiocfaidh tú nó an bhfanfaidh tú? Níl a fhios agam go fóill.